ʻAe, ʻoia mau, e parau mau roa te reira, e rave ra te ʻōpuaraʻa ʻāpī i faʻanahohia mai e tō tātou peretiteni o te Matāʻue ʻo Diego. E manaʻo na ʻo te faʻanahoraʻa faʻahiahia roa, nō te mea, ʻa tahi roa ra i roto i te parau nō te hoeraʻa vaʻa i Punaʻauia nei, ā? ʻA faʻanahohia e te huru faʻanahoraʻa nō teie mau matahiaʻa mea uʻi ʻāpī, Matāʻue tā tātou, ā? ʻA te faʻamātāmua roa i faʻaroʻo atu ia Diego ra, nō te haʻapāutuutu ʻahuraʻa ia ki tino, e Diego? E te piti, nō teie hoeraʻa, RFO Première, tā rātou hinaʻaro ra e tāmata i te haere atoʻa, e haʻapaʻo ia nō Havaiki nui atoʻa te reira, atoʻa tā rātou ʻōpuaraʻa rahi atoʻa hinaʻaro ra e haere atoʻa nō te reira hoeraʻa. Mai tā mātou hoʻi i pāturu noa ana te tahi mau tāʻatiraʻa. ʻA tei roto atoʻa hoʻi ia te tāʻatiraʻa i teie nei te manaʻoraʻa e tauturu atoʻa ia rātou i roto i tā rātou tuhaʻa ʻohipa hinaʻaro ra e haʻa nō teie mau tāʻatiraʻa Matāʻue. Manaʻo hopeʻa faʻaitoitoraʻa hoʻi e teie tāʻatiraʻa Matāʻue ʻia manuia i roto i tā rātou, e manaʻo na e tātou e vai atu ʻōna, e ʻuʻana atu ʻōna nō te mau tau i muri nei.